Ia, faatalofa atu i le paia lasilasi i si o tatou atunuu, mai mauga tetele seia paia mauga iti. Faatalofa atu i le lau faafofogaaga Samoa, ia, i ona tulaga faalupe, ia, aemaise nai o tatou tina matutua ma tama, ia o lo o faia pea le faiva o le nofo tapuai aemaise o le nofo tatalo, ia, aua ia le alofaiva o alo ma fanau i si o tatou atunuu o Samoa. E le faagaloina foi ia faatalofa atu i auauna totofi o le Atua i so o se fatafaitaulaga, ia omaia tatou o i ave le faafetai i lo tatou Atua i lenei itula o le afiafi, ia, aua le meaalofa o le soifua ma le ola ua taitaiina mai ai i tatou i lenei afiafi. Sisiina o le fua o le manumalo o Keriso i le suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Tatou vivii atu i se viiga o le Atua. Tasi le Alii ma outou, ia faatasi foi ia ma lou agaga. O le Talalelei le Alii na tusia e Sagato Ioane, le Alii e, ia viia oe. Ioane lona mataupu e 21, ia folafola mai le fuaiupu muamua seia faapau mai le 19. Ma o le Evagelia foi lea o le aso i le Ekalesia Katoliko. Ua mavae ia mea, ona toe faaali lea o Iesu i le ausoo i le vai o Tiperia. Ua faapea ona faaali o ia. Sa faatasi Simona Peteru ma Toma ua igoa ia Titumo, ma Natanielu o le Kana i Kalilaia, ma atalii o Sepetaio, ma nisi o ona soo e toalua. Ua fai atu Simona ia te i latou, Ou te alu ou te fagota. Ua fai mai i latou ia te ia, Tatou te o foi ma oe. Ua latou o atu, ona latou o ae loa lea i le vaa, ae le i maua se i'a e tasi i lea po. Ua oo i le taeao, ua tu Iesu i le auvai, ae le i iloa e le ausoo o Iesu lea. Ona fetalai atu lea o Iesu ia te i latou, Le fanau e, pe i ai ea ni a outou mea e ai? Ua latou tali mai ia te ia, E leai. Ua fetalai atu o ia ia te i latou, Inā lafo ia le upega i le itu taumatau o le vaa, ona outou maua ai lea. Ona latou lafo lea, a ua le toe mafai e i latou ona toso ae, ona ua tumu i i'a. Ona fai atu lea o le soo ua alofaina e Iesu iā Peteru, O le Alii! Ua faalogo Simona Peteru, o le Alii o ia, ona ofu lea o ia i lona ofu auā na faasau o ia i le ua oso i le vai. Ua omai isi soo i le vaa itiiti auā e le vavamamao ma uta pe 50 o gafa. Ua latou tuta ona iloa lea o le afi malala, o le i'a foi ua tunu ai ma le areto. Ua fetalai atu Iesu ia te i latou, Aumai ia nisi i'a ua outou maua nei. Ona alu ane lea o Simona Peteru, ma toso mai le upega i uta ua tumu i i'a tetele e 153. E ui lava ina tele o i'a, ae le i masae lava le upega. Ua fetalai atu Iesu ia te i latou, Omaia, inā a ai. Ae le i faamalosi se tasi o le ausoo e fesili atu ia te ia, O ai ea oe? Auā ua latou iloa o le Alii lava ia. Ona maliu ane lea o Iesu ua tago i le areto, ma avatu ia te i latou ua faapea foi ma le i'a. O lona faaali faatolu mai lea i ona soo talu ona toe tu mai o ia nai e ua oti. Ua uma ona o latou aai, ona fetalai atu lea o Iesu iā Simona Peteru, Simona e le atalii o Ioane, pe sili mai ea lou alofa ia te au i o latou nei? Ua fai mai o ia ia te ia, Ioe, le Alii e, ua e silafia, ou te alofa ia te oe. Ona fetalai atu lea o Iesu ia te ia, Ia e fafaga i aʻu mamoe. Ua toe fetalai faalua Iesu ia te ia, Simona e, le atalii o Ioane, pe e te alofa mai ea ia te au? Ua fai mai o ia ia te ia, Ioe le Alii e, ua e silafia ou te alofa ia te oe. Na fetalai atu lea o Iesu ia te ia, Ia e leoleo i aʻu mamoe. Ua fetalai faatolu atu Iesu ia te ia, Simona e le atalii o Ioane, pe e te alofa mai ea ia te au? Ua tigā Peteru, auā ua ia fetalai faatolu ia te ia, pe e te alofa mai ia te au. Ua fai mai ia te ia, Le Alii e, ua e silafia o mea uma lava. Ua e silafia ua ou alofa lava ia te oe. Ona fetalai atu lea o Iesu ia te ia, Ia e fafaga i aʻu mamoe. E moni, e moni, ou te fai atu ia te oe, ua e fusi oe ina o e taulealea, ma e fealuai i mea e te loto i ai. Ae pe a e toeaina, e faaloaloa ou lima, e fusifusi foi oe ia te oe e se tasi. E ave foi oe i le mea e te lē loto i ai. Ua ia fetalai atu lea upu, e faailoa atu ai le uiga o lona oti, e vivii atu ai o ia i le Atua. Ua fetalai atu i lea mea, ona faapea atu lea o Iesu ia te ia, Ia mulimuli mai ia te au. Ia tupu ma ia fua i finagalo ma loto afioga soifua o lo tatou Alii, ma ia ia te ia pea le viiga seia oo i le faavavau. faavavau lava. Amene. Sina upu pālaʻi au mo i tātou lenei afiafi. E avea ma faamalosiʻau, ia a o se tapenaga foi mo i tātou, ma se talisuaga i afioga soifua lo tātou Alii, ia i le amataga o lenei vaiaso ua tātou savalia. I le Aso Sa le Toetū, ua faaali muamua ai Iesu i ona soo, ina ua o atu ia tamaitai foi ia Maria le Makatala e faatino le tu ma le agaifanua a Iutaia pe a oo ina maliu le tagata i le tolu ai o aso, e uu le tino i le suauu. Peitai e taunuu atu ma vaai atu, ua avanoa le maa na pupuni ai le tuugamau. Ona faatelevave lea o i laua ma toe fo'i atu ma logo ia Peteru, ia soo Iesu, ma tau atu iā i latou, ua gaoia le tino maliu se i tulou o lo latou matai. Ona faatelevave lea o i laua ma o atu, ae na muamua le na toalua ma Peteru i le tuugamau ma vaai atu, ua na o ie o lo o taatia mai. Faapea foi ona taunuu Peteru ma ulufale ma vaaia, ae mulimuli ane, faailoa i ai Iesu iā i latou, ma faapea atu, e latou te fetaui mai ma ia i le mauga i Kalilaia. Le toe asiasi mai Iesu i le Aso Sa na tea nei ina ua atoa le valu o aso, valu aso talu na toe tu lo tatou Alii, ona toe faailoa foi lea e ia i ona soo. Pei ona i ai i le apitaga aupito aluga foi lea na osiosi ai e ia ma ona soo le Paseka po o le talisuaga mulimuli ma i latou. Tapena ai i latou ma faamafanafanaina ai i latou pe a oo i le taimi o ona puapuaga. Tulai Iesu i totonu ma fetalai atu ma faapea atu iā i latou, Ia outou manuia. Ae ese foi le manaia o le lo tatou faalogologo i ai ma le feau na momoli mai ai, auā e taunuu atu o ia e le i auai ia le tasi o ona soo, ia po o Toma lea. Ae pei ona faailoa i ai e Peteru ma le auuso ua latou vaaia le Alii, ae tali i Toma, A ou le tago i mea na tutui ai fao ma tuu lou lima i lona itu, ou te le talitonu lava. Mulimuli ane, toe faaali Iesu iā i latou, a ua i ai foi ma Toma. Ona fetalai lea o ia ma faapea atu iā Toma, Tago maia i mea na tutui ai fao, ma tuu mai lou lima i lou itu. Ina ua vaaia ma molimauina e Toma, ona faapea lea o ia, Lou Alii e ma lou Atua e. Fetalai lea o le Alii, Iesu ma faapea atu, Amuia e lē vaai mai, ae faatuatua mai pea. Le Aso Sa nei, lona tolu o aso o le Toetū, o Aso Sa le Toetū. Lea foi ua tatou faalogo i ai i le faitauga pei ona tatou faalogologo i ai, Lua itu tetele o lo o momoli mai ai le faitauga lenei. O le itu muamua, o lo o faailoa ma faamanatu mai ai ia i tatou lo tatou folauga faale-faatuatua. Se taimi mulimuli ane ona o tatou faasoa ma oo lea i ai i le soifuaga ma le olaga faaleaso. Le vaega lona lua, ua faamanatu mai ai pe faamanatu e Iesu iā Peteru, o ia o le auauna e tuuavanoa i le tagata. Lea ua toe tatou faalogologo i ai i le tautinoga a Peteru, lea pei ona fesili faatolu i ai Iesu iā Peteru, ae tali ʻo ia, Le Alii e, ua e silafia ou te alofa iā te oe. Toe fesili foi lea o ia, Simona e, le atalii o Ioane, pe e te alofa ea iā te au? Peitai na tali lava o ia i le tali ma lona le iloa, ae peitai ua faamanatu i ai e Iesu i taimi foi lea na faafiti ai o ia faatolu iā te ia. A ua faailoa foi la e Iesu iā te ia lona tuuavanoa ma le auga ma le autū o lana galuega faamisionale. Le olaga faaleaso pei ona tatou faalogologo i ai, pei ona soifua ai foi i latou. E i ai le tala e fai mai, o ala o le tagata e le o ala ia o le Atua. Auā ua ao le pō atoa o saofafai ma faasau i latou, ae le i maua se i'a i le pō atoa. A ua malama le taeao ua faaali ma faailoa i ai e Iesu, ma tuu atu ma fetalai ʻo ia iā i latou ina lafo ia le upega i le itu taumatau o le vaa, ona o latou maua lea o se au i'a pito i sili ona tele. O se faamanatu iā i tatou ma a tatou galuega e fai. O se valaauina o i tatou i galuega e tatou te faia. Po o ai lava e tatou te faia i ai. Ae pei ona tatou faalogologo i ai ma o tatou faasoa i ai i Afioga Paia a lo tatou Alii. O le Atua, o le Atua e tuuavanoa. O le Atua e mutimutivale lona alofa. O le Atua e taiala ma galue ma fesoasoani iā i tatou ina ia faapea ona faatino o tatou galuega aua le viiga i lona Tama. Po o le a lava lo tatou faanaunaua i se mea, ae a tatou le faamoemoe i le Atua, faapena foi ona le manuia taunuuga ma galuega tatou te faia. Lea ua faamanatu mai e Iesu pei ona tatou faalogologo i ai. Auā mai lava le galuega atoa a Iesu na o latou mafuta ai ma i latou, ma fetalai foi o ia i le taimi e oo mai ai ona puapuaga, ae sa pogisa pea i latou. Ae na talia lava e Iesu. Aisea? Auā sa fau atoa lana galuega ma faavae i luga o le alofa iā i latou. Faapena foi la i tatou. Po o le a lava lo tatou vaivai ma lo tatou faatuatuanai i mea tatou te faia, auā viiga o le Atua ma le tausi i ana poloaiga ma le alofa i uso a tagata, e le tuulafoaiina lava i tatou e ia. Fea mea aumai ai le moni o lea tala? A lea na fetalai ai o ia i le taimi o le Paseka. Le Paseka mulimuli, le tausamaaga mulimuli o ia ma ona soo, ma tapena ai i latou ma faamalosiau ai ia i latou, ina ia toa o latou loto ma faaauau le galuega. Lea foi la ua toe faamanatu mai ai i, fai mai, e i ni tou i'a i ina, se i aumaia, omai i nā aai. Le talisuaga lava lea, le taumafataga faatasi o ia ma ona soo. Lea e faamanatu mai ai iā i tatou e tumau lava o ia ma i tatou i ala uma ma mea uma e tatou te faia. I le pō mulimuli i le Paseka ma ona soo, fetalai o ia ma fai atu ina ua uma le, le Paseka ma fai atu iā i latou. O aso uma tou te faatino ai lenei talisuaga, ou te faatasi pea ma outou. Toe tu o ia ma ia vaaia foi ua toe foi i latou i lo latou galuega ma le soifuaga sa o latou ola ai. Aisea? Auā foi na o latou vaaia ma molimauina le faigata o sauaga na oo i ai lo latou Alii. Peitai, e le i tuulafoaiina lava e Iesu ona soo po o ona uso. I le vaega lona lua, le tautinoga a Peteru ina ua fesili faatolu Iesu ia te ia, ae tali o ia, Le Alii e, ua e silafia ou te alofa ia te oe. Ae fetalai o ia, ia e fafaga i aʻu mamoe. Ia e leoleo i aʻu mamoe. Fai mai le tala, o i na filifilia ai e Iesu Peteru e avea ma taitai o le toa-11, ina ua leai o Iuta. O i na tuu ai e Iesu le pule iā Peteru, na te taitaia ai lana ekalesia. O se faamanatu foi lenā mo i tatou uma le au faatuatua, ma le valaauina o i tatou taitoatasi. Na osia lo tatou feagaiga ma lo tatou Alii e ala i le sakalameta o le baptisoga, ua valaauina ai tatou e avea ma ona itutino. O le valaauina foi lenā o i tatou nei o tatou galulue ma atinae le Ekalesia a lo tatou Alii. E le na o i latou ua valaaulia pe valaauina e avea ma taitai i totonu o Ekalesia, a o i tatou uma lava. Aisea? Auā foi o tatou o atalii ma afafine a le Alii. Ua uma ona faatino lana galuega pei ona auina mai ai o ia, ma usitai ai o ia i lona Tama, a ua tuu mai ia i tatou, tatou te faaauauina, faaauau i lana galuega, ina ia tupu ma ola ma tāolaola ma fua mai, a ia fua tumau, auā le viiga o lona Tama. A o le fesili foi a Iesu iā Peteru ua faamanatu mai ai foi iā i tatou, pe a tuu o tatou tagata i le fesili a Iesu no tatou faapea ifo la ia lea, e le o au ea lea e fesili mai ai foi o ia. Aua o i tatou uma lava o lo o aumai i ai le fesili lea a Iesu, e le na o Peteru. O lo o faapea mai foi o ia, Seiuli, pe sili ea lou alofa iā i latou i lo o au nei. A fetalai o ia, ia e tausi ma e fafaga i aʻu mamoe. Galuega uma lava ua valaauina ai tatou i lenei soifuaga ma lenei lalolagi pei foi ona ou taua i polokalame ua muamua. Pe valaauina e ala i galuega le leitio, a o se auaunaga foi e maua ai le fesootaiga a i tatou ma lo tatou Alii. O se auaunaga foi e tatou te faasoa ma tatala ai lana upu, aua e pau lava lea o le upu e fia faalogo i ai tagata. Aisea? Aua e moni. O le fesili foi lena o i tatou ma lo tatou valaauina. Tatou te fafaga e faatino i galuega tatou te faia. O a ni mea uma ua valaauina ai tatou e mafai ona o tatou aumaia i totonu e mafai ona o tatou faasoa ma tufa ma logoina puialii ai lo tatou atunuu. O galuega uma lava lena faale-talalelei. Tatou faaaoga ia nisi o meaalofa i nei vaitau e tatou te faasoa ai lana upu ma tatala ai lana upu, ia ma faatino i nisi o tulaga e maua ai le fesoasoani, ae le gata i lea, a o le logo puialii foi o tatou tagata ma maua ai le fesootaiga. Ia, aumaia Afioga Paia a le Atua i lenei afiafi. E luitauina ai o tatou tagata faatauvaa. Aumai ana Afioga Paia i lenei aso ma le faamanatu mai ia i tatou, po o le a lava lo tatou vaivai ma lo tatou sese ma lo tatou faaletonu, e tuuavanoa lava o ia ma fesoasoani lava o ia i galuega ina ia suia o tatou tagata. Aua o le autu lava lea o le talalelei, o le autu foi lea o lana galuega sa galue ai o ia. Toatele i latou na faamasino, peitai, na faamuamua lava e ia lona alofa ma lana auaunaga, lea na oo ai lava o ia i le Koluse, ina ia maua i tatou uma lava le saolotoga mai le agasala. Faafouina ai o tatou tagata, avea ai o tatou tagata ma tagata fou. A lea foi pei ona tatou faalogologo i ai, ua toe faatuputeleina ai foi le malosi o ona soo ina ua o latou toe vaaia o ia. Le Ekalesia Katoliko o lo o faagasolo pea ia aso, le 50 o aso, atoa loa le 50 o aso, ia, ona o tatou sapasapaia loa lea o le meaalofa o le Agaga Paia. Ia pei ona silafia e le atunuu atoa, O lo o faasolo pea ia le novena po o le fono tatalo o le conclave, ia po o le College of Cardinals i Roma. A o lo o i ai le faamoemoe i le aso muamua, ia o le a tapena ai se sailiga o se tasi e avea ma suli vaaia o Pope Francis e faaauaua le galuega e pei ona i ai. Tatalo atu ma le agaga faaaloalo, tatou nofo tatalo, ia, pei lava ona fai atu, ia, e faalagolago lava i le Atua. O mea uma lava tatou te faia, e tatou te faalagolago lava i le Atua, e ala i ana pogi ma le tatalo ina ia fesoasoani mai le agaga o le Atua ina ia maua se tasi ia avea foi ma taitai. Tele galuega lelei sa tautua ma galue ai ia lenei tamā, ia Pope Francis. Sa feagai foi o ia ma le tele o luitau aemaise lava i totonu o le Ekalesia. Peitai, sa ia faatuatua lava ma faalagolago i le Atua i le tatalo e faatino ai lana galuega. So o se tagata lava e leai sona atoa, a o le Atua e fesoasoani, e tuuavanoa i le tagata e aapa atu ma valaau atu i le fesoasoani. Agalelei le Atua i le amataga o lenei vaiaso tatou savalia. Galuega ma feau, tiute, ia aemaise aoga a nai fanau. Agalelei le Atua i si o tatou atunuu nei. Pei lava ona silafia ia le faigata foi o lenei vaitau ua tatou i ai i Niu Sila nei. Tau o le soifuaga ua le toe taugofie. Toatele nisi o aiga o lo o puapuagatia ma mafatia i le taugata o le soifuaga. E le o auala ea nei e mafai ona tatou maua ai le fesootaiga ma fesoasoani mo i latou. E le o tatou aiga ea ma tagata se i tulou lea o lo o fetalai mai ai Iesu, ia e fafaga i au mamoe. Aua o le Ekalesia lava lea o lona nuu. Tatou uma le au kerisiano, galuega foi ma le faatofalaiga na limataitaiina ai tatou e tuaa, ia tatou faaauau pea ina ia tupu pea ma ola, tāolaola le fatu na totoe i latou, ia aua nai o tatou fanau ma aiga. Maoae ma maualuga le tulaga ua oo i ai le nisi ua vaea mai galuega. Toatele foi nisi ua aapa mai ma talosaga mai i se fesoasoani. Ae tatou te faatino, o a mea ua tatou maua, tatou faasoasoa lelei pei ona faatino e Iesu i le taimi o lana galuega, faapea foi ona tatou faaoao i ai. Alofagia e le Atua ana auauna totofi, ina ia mau pea le upu ia i latou, maua foi le onosai i le galuega aua e le faigofie, ia ae tatou te faalagolago ma faamoemoe i lo tatou Alii, o Ia le faataimuaga o mea uma ma ala tatou te uia, ia ma tatou faalagolago i ai, ia aua ia galuega. Ia aemaise foi ia alofagia e le Atua nai fanau aoga, ia foai pea ia le malosi i le tino, ia aemaise le poto ma le atamai, ia aua le feagai o i latou. Ia, lenei foi alaleo, pei lava ona fai atu, ia, i faamanuiaga a le Atua ia i latou i lenei galuega tele ua latou faia, e mafai ona tatou faasoasoa ma tatala ai lana talalelei, ia aua le talisuaga a lona nuu faatuatua. Tuu atu se tatou pese, ia ona avatu lea o le tatou tatalo, ia ma le faamanuiaga e faauma ai. Ma le agaga faaaloalo. Ia tatou tatalo. Tasi tolu paia le Atua Soifua e Favau e ou le malosi ma lava o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Matou te avatu pea le agaga o le fiafia ma le agaga o le faafetai o oe lo matou Matai. Aua o nei avanoa e matou maua e matou te faasoa ai lau talalelei ma tatala i lau upu, auā se faatofalaiga mo i matou uma lava, o se taiala foi ma se faatofalaiga ia auā ia lo matou folauga faale-faatuatua, aemaise le lo matou malaga sa i lenei soifuaga o matou i ai. Vivii pea ma faafetaia lo alofa tulai ia i matou, aemaise foi nai o matou aiga, nai o matou fanau, tainane le atunuu ua matou i ai nei, ia faapea foi ona taitai. E le faagaloina si o matou atunuu pele i Samoa, matou te avatu pea le faafetai ma le viiga ia te oe, aua po o le a lava le tele o luitau ma le fesouaiga o le soifuaga, ae matou te vaaia lava lau afio i e te faaulufale pea lau afio ia i latou ina ia maua e latou ni manatu auā le va nonofo ai, aemaise o tiute ma le valaauina e pei ona i ai. Le atoatoa o matou tagata, peitai e matou te taumafai ina ia suia o matou tagata ma avea ma faafouina o matou tagata e ala i talesuaga i lau upu i le aso ma le aso. Faapea au sakalameta. Valaau i lau afio i amataga o lenei vaiaso ua matou savalia nai o matou aiga, ia, nai fanau ua toe amata foi o latou aoaoga. Ua amata foi ona sau le suiga o le tau ua tau malulu, ia, valaau i lau afio ia i ai pea lou agalelei ia i matou uma lava. Alofagia e lau afio ia o matou taitai, ia faaulufale ia i latou le alofa i tagata. Faatino foi o latou tofiga ma valaauina i le alofa ma le agaga o le fesoasoani. Nai o matou aiga, silafia foi e lau afio le faigata ua i ai nei soifuaga, ia ae matou te talitonu e te faasino ma faaali ma faamanatu ia i matou le alofa tulai o lau afio. Faamanuia i lenei atunuu ua matou i ai, aemaise si o matou atunuu pele i Samoa, nai aiga, faigamalo, latou uma ua valaauina e avea ma taitai, ia, ia i latou le agaga o le fefaamagaloa'i, le agaga o le galulue faatasi, ia tatala ma ia faamaualalo o latou loto, ia aua se manuia tele o si o matou atunuu. Le faagaloina nai o matou matua, tamā ma nai tinā matutua i le gata i tonu o aiga, ia faapea foi ia maota o lo o tausia ai i latou. Ia i ai lau agalelei ma lau faauuga ma lau fesoasoani ia i latou uma lava. Au auauna totofi ua e valaauina i le galuega. Ia lava pea ia i latou le onosai. Ia mau pea ia i latou le upu. Maua e latou se faatofalaiga mai lau afio, ia aua ia au ekalesia, ekalesia lafu mamoe o lo o galulue ai i latou, ina ia faatino galuega ma le alofa, ia i ai foi le viiga o lau afio. Ia o lo matou tatalo lea. Alofagia lenei po i feau ma galuega, aemaise le ni alaleo, latou o le a tulai mai lenei afiafi e tautua si o matou atunuu. Ia, taitoalua lau afio ma i latou. Malutia pea i ou aao alofa ia i latou i lenei galuega o lo o tautua ma galulue aua le lologo puialiiina o le atunuu, ia aemaise foi ia si o matou atunuu i Samoa. Ia o lo matou tatalo lea, ua matou ole ma matou valaau atu ai, e ala atu ia Keriso lo matou Alii. E faatasi le Alii ma outou, faatasi foi ia ma lou agaga. Ia faaifo mai lagi faamanuiaga a le Atua, i luga i ia i tatou uma lava i lenei atunuu, ia aemaise si o tatou atunuu pele i Samoa ma aiga. Faamanuiaga a le Atua i le suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Amene.